ngawo. Mna? Ngoba nomajita shop. Kona mfaka lokumde pha emajidini. Nezandwana ke. Lo uthanda unxiba ibotsho. Exactly. Ha, ngicela ukubisana nalo. Uthanda namciphile namnciphile imfutha emhlophe. Hayi ke ngicela kakubi ke mina ke. Khona ezapaint pha uzothulele phela yini? Akaloku ndiqonde mandiqale ngazo namhlanje ndiyoqha. Hayi kuncedile ke baby. Mhlambe kwasekuseni. Hayi ngeke bandiqhele mina sana. Yazi ke bathi mandigumbe umnye abandazi bandiyazifela. Yuba ngeke bandiqhele mina sana. Bafuna ukubona uyibhokisi. Abayazi bandawo yabayibhokisi kum. Oh shit. Hayi ke mu. Zovongeba. Hayi pufi. Dawufana. Right baby. Hayi kwathi ngisofa silahla ngisinaso ithumba babo. Wena uthi mina ikhona ipendi endiyilibeleyo kodwa pha icingweni. Khona lungapha uyihlambi, khona ungahlambi ndibona ke wardrobe edrowini banza kuphe ngabe nawa. Kaloku bendilindele wena ukuthi ndizihlambe ufune ndive ngawo. Okay ke hayi wena bona nje. I-breakfast ndizisa ngabantu ngokusasa. U7 baby. 7 because kaloku ngomso half 7 bekanti ndiqobile ke yonke into ndilendele transport uzongithatha. Wena ke ngoku uphinde upheke funeke ngibuye ndithenga lokho ungivasa inyawo. Oh shit. Kodwa baby sizawuyenza lona. Ewe baby. Hayi ngicela aba bathi ndikulawula. Ndiqonda abafuna nje usiqabanisa. Ababona indlela endithanda ngayo ngapha komlingo. Ndenza nemele futhi. Ewe, ezinye kuzazenza ngoba endingekho. Lapha endlini ke bathi uyangawula. Hey abayazi manje kunenqatha nje dim. Ndiyabaxelela loo nto. Ayike wena. Babelawula. Ngabona bakulawulayo ke baby abayazi. Ngabona bona. Ndiqonde kaloku noske ndiye kuhlala pha abazi. Uhlala apha baby nami. Wasenizitya ke baby kusasa uyeva. Hayi ngizahlamba. Ikhona ise. Jonge sebala uzahambe uyoyithenga uzabuka hambe uyoyithenga wena pha ko6. 6. Before ndenze breakfast. Yes. Okay. I-tray kuthiwa yintoni laa nto uzisa ukutya? Itray jonga laa tray mana ndiyithanda laa tray inayo indawo eleni ingathi noyityurushe yabo. Uyityurushe qha ukhalukho uyiphusha uvase nezafayida ukuphela fayida ukuyibeka phezu kwetray xa undiphathele ukutya uvase nayo baby. Hayi. Bemhlophe. Kaloku ndiyandazi ngapha etyurini. Thembile kaloku. Thembile. Akomntu utyuri ngathi hayi wena awusoze sana. Kaloku hayi ke kumntu ondibetha apha etyurini. Hayi. Ngoba laba bathi ndiyakulawula baby. Exactly. Ndizake ndizawuyeka ukuhamba nawo. Yeka baby. Hlala nje ndibukele TV. Bandifaka umoya omdaka. Hlala nje ndibukele TV sithandwa sami. Uyazi ngokuba ezapenti ndizawulantuka. Zome kaloku. Zomile ngoku. Ndizilinde pha. Ezilinde pha hlala usigade pha singabiwi. Ufuna ndithenge isitulo mos ndihlale xa. Hlale pha phandle. Mani uyoziva bazomanga na. Yabo? Hayi. Siwarela lo. Cha iwarela le breakfast kuba ndizawubuka ngo6 uyothenga ilento. U7 uzawukwazi undibethela. Khona uvuke half 5 baby konxaki. Hayi. Qazi shop ke ngokwezi. Uzahlala pha eminyango ude kuvulwe baby. Kuyapeywe noko yipay indodla ngomso yabo. So uzawuvuza iveki lezavula early sibana wayo. U6 uzothi betha zibe zivula uzawuthenga ke kwena ubaleke ispeed sakho ke ispeed sakho funeka sibe ku high. Kaloku uyandazi ndikanti bangathandi yami. Hayi. Phephethenga namalaphu necurtains. Kanthunya pha endlini hayo ndiyagoloza ndiyasoze ndiyenze uyi1 ke lo muntu onthumayo. Ngalo baby ndim sithandwa sakho. Kama bendiyojonge ilabhodi bendisanda ilanto kwehla. Okay ke baby hamba ke baby hamba. Kungakulinga ibiwe futhi labo bafake. Baqondi kahle.